Ei Reboti, nwng Bubagrano tamsa? Tipra Mothano tamsa no? BJP rok Tipra Mothano khai toni hinwi suna. Ang nono himmot tei open challenge si suhadi. Norokni himmot tei dom tongkhai, nokni boss no sadi si Tipra Motha bai BJP alliance kwrwi khe hinwi saklaina bagwi si. Sa saklai rano norok, kundino saklai raya. Karon nokni himmot tei dom kwrwi si. Tipra Mothano sokogwi rinani nokni himmot tei dom kwrwi. Bujikha? Chwng nokni logi tongwi, nokni no chawi, nok khuriwo asugwi no, nokni khosai tungsa, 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 tungsa khai chwng phuinai hai si. Nokni himmot tongkhai, kardi chwngno. Kardi, sadi nokni boss no. Tipra Motha bai BJP alliance kwrwi khe hinwi saklai rwna bagwi. Bujikha? Are norok bahai khe saklai rwna ba? Bumung simi kotor kotor, world ni joto ni se kotor party phu. Are chwng hai chikonsa Tipra Motha party no kirijagwi se norok election pono khairokya. Nangmo to belai lachima sisa, belai selengma sisa kok nong abo. Aboni bagwi ang sao, himmot kwrwi sudu kok bai simi hai si. Tini norok kok kotor kotor na, tini Tipra Motha 42 ta jodi vote bachaya hwnkhe, nokni BJP khainai rokni buma khan, bahai wngkha sai de man? O musuk pun kwmajak hakhai, o musuk pun kwmajaknani buma khan, abo hai wngbai khe nokni hai si. Aboni bagwino himmot kwrwi khe kok ta sadi hai si. Jodi sara kakai, tini no hoite Tipra Motha bai BJP alliance kwrwi khe hinwi, norokni boss jodi saklai hakhai, yes, ang hinai BJP party dom tongo, BJP party himmot tongo hinai si. Sudu kok bai simi ya, khai phunuk di hai si nokni himmot tongkhai. Bujikha?